Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jumaat Mubarak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Alhamdulillah hari ini masih ada kesempatan hidup, masih ada kesempatan bernyawa, bernafas, melihat, memegang, dapat bergerak. Macam-macam lah kalau nak syukur ni dengan apa pemberian Allah, nikmat yang Allah berikan ni terlalu banyak, tak boleh kira. So hari ini kita nak bahas tentang ujian yang Allah berikan yang tertulis di dalam surah Al-Baqarah ayat 214. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Alhamdulillah dengan surah Al-Baqarah ayat 214 yang tadi I baru edit. Memang sejak berapa hari ni I try to edit, I try to buat translator bahasa Indonesia ataupun bahasa Malaysia. Jadi dalam surah Al-Baqarah ayat 214 ni topik dia tentang ujian yang Allah berikan pada kita. Okey, ujian kerana manusia ni semua kena tempuh ujian. Tak ada orang yang terlepas daripada ujian. Jadi ujian yang kita lalui ini kita harus hadapi dengan sabar dan reda. Okey, sekali lagi reda itu kita reda. Tak ada rasa kecewa, sakit, dendam, iri hati. Kita masih rasa tenang kerana ini I kasih satu contoh baru terjadi semalam actually. Me dengan my karyawan di bypass, ataupun kalau bahasa kasar kita kata ditipu. Bukan ditipu duit hilang, tapi dipermainkan oleh buyer. Jadi kalau kita dapat close deal, sebenarnya kita dapat commission sekian banyak dan sebagainya. Tapi kerana tak jujur tu, jadi kita kehilangan untuk mendapat commission. Jadi orang yang I tak kata I orang yang reda, I pun masih praktis. Tapi kalau kita reda, kita tidak akan rasa kecewa, sakit hati, geram, benci, dendam, dan kita tidak akan bertanya kenapa. Okey, kalau kita nak tahu sifat-sifat orang yang reda, apabila sesuatu musibah ataupun ujian datang pada diri kita, kita tak tanya kenapa aku, kenapa dia buat gini, kenapa ini terjadi. Kita tak pening. Apabila sesuatu terjadi, kalau kita reda, kita okey, tak apa, sesuatu terjadi, alhamdulillah, pasti ada kebaikan. Terus kita fokus ke positif. Terus kita buang, hilangkan, kerana kita harus fikir itu cuma dunia. Tak perlu nak stres, tak perlu nak sakit hati. Dan kita yakin pasti 100% Allah akan gantikan sesuatu yang lebih baik. Ataupun mungkin kalau aku teruskan bisnes ini, ataupun orang yang bercerai, mungkin kalau aku teruskan dengan perkahwinan ini, dia tak selingkuh, dia tak tinggalkan aku, mungkin lebih banyak mudarat, lebih banyak stres dalam hidup aku. Mungkin kalau dia tak selingkuh. Jadi kita harus fikir positif. Dalam masa yang sama kita harus bersabar, kerana Allah suka pada orang-orang yang bersabar. Jadi kita sabar dengan segala ujian, sabar dan reda. Jadi jangan pasrah. Pasrah itu maknanya menyerah. Menyerah in English give up. So Allah benci pada orang yang give up, orang yang putus asa. Jadi tentang ujian yang I nak discuss ni, ujian paling besar adalah keinginan.
keinginan diri sendiri. Okey. Apa tu keinginan diri sendiri? Ujian daripada keinginan diri sendiri tu hawa nafsu. Okey, hawa nafsu kita. Itulah ujian yang paling besar dalam hidup kita, kerana kita punya nafsu, punya keinginan, dan apabila kita menyebut atau berdiskus tentang hawa nafsu, hawa atau nafsu, atau nafs yang paling tepat, itu kebanyakan cenderung pada orang perempuan. Okey, kerana ini bukan seperti ini, Pak Israfil ni sering tujukan pada perempuan bila buat buat live video atau buat upload video, selalu seperti menyalahkan perempuan. Okey, jangan salah faham. Kerana kerana itu I buat video ni kerana nafsu. Jadi if you try to understand video-video yang berkaitan perempuan, itu semua berkaitan dengan perasaan, nafsu, sehingga mereka tidak boleh kontrol. Dan daripada sini kita dapat belajar di mana kelemahan kita untuk perempuan, di mana kelemahan kita, apa yang kita harus lakukan untuk perbaiki diri kita. Tapi kalau untuk lelaki yang lihat video ni, dia setidaknya dia faham, okey, perempuan cara dia seperti ini dan nafsu dia seperti ini. Jadi macam mana kita nak handle this kind of situation, kerana kita tak boleh terlalu ikutkan. Apabila kita ikutkan, ini contohnya, apabila kita seorang polisi, apabila kita ikutkan hawa nafsu isteri, nak beli rumah, nak beli mobil, nak beli apa, kita akan melakukan sesuatu yang haram untuk memuaskan nafsu isteri, untuk menggembirakan dia. Jadi kerana itu I terpaksa sebut bila part nafsu ni cenderung pada perempuan, kerana kita harus faham banyak perkara-perkara yang berkaitan nafsu itu terjadi pada perempuan, dan kerana perempuan sering menggunakan nafsu berbanding dengan lelaki. Jadi kalau kita lihat, I'm sure you all tahu, perempuan dengan lelaki, perempuan tu punya 9 nafsu 1 akal. Kalau lelaki 9 akal 1 nafsu. Tu maksudnya kiasan itu, perempuan banyak menggunakan nafsu. Kalau lelaki dia banyak berfikir, kalau aku lakukan ini apa terjadi. Mungkin kita tidak nampak lelaki itu banyak berfikir, tapi sebenarnya itu memang lumrah dan sifat lelaki-lelaki. Mereka lebih banyak berfikir dan menggunakan nafsu cuma sekali. Maksudnya, ini I minta maaf, maksudnya apabila suami isteri berhubungan, suami biasanya macam lepas hubungan dia terus lupa, dia terus relax, tidur, dia makan, dia dah lupa. Tapi isteri perempuan, apabila dia melakukan hubungan, mental dia masih boleh berfikir, anak aku dah tidur belum, ini ada orang dengar suara enggak, ini baju cucian udah jemur belum. Fikiran dia masih banyak, dia masih boleh multitask. Dan juga bila kita lihat tentang membuat keputusan, kita cuba bayangkan kalau perempuan Allah memberi hak pada perempuan, itu akan menjadi satu masalah. Jadi berbalik pada 9 nafsu, satu akal, dia nafsu makan, nafsu untuk bercinta, nafsu untuk semuanya lah. Tapi dia banyak, apabila sesuatu terjadi tu banyak fikir pada cenderung menggunakan nafsu. Jadi apabila kita diuji, kita akan diuji pada kekurangan atau kehilangan. Ini dua perkara yang selalu terjadi. Either sesuatu kekurangan. Kalau kekurangan, kalau tidak kekurangan, itu kehilangan. Mungkin ada yang meninggal, mungkin kita hilang duit, hilang barang. Jadi ini dua perkara yang kebanyakan terjadi. Dan ini biasanya terjadi apabila kita banyak menggunakan nafsu dan kita kurang bersyukur. Apabila kita kurang bersyukur, kita selalu merasakan kekurangan. Kita rasa ini kurang, tak cukup, aku udah punya piring 10, enggak cukup, aku mau beli lagi. Kerana kurang rasa syukur. Dan kehilangan, apabila mungkin piring atau mangkuk jatuh pecah,
Jadi aduh udah hilang lagi, jadi marah, jadi sedih. Mungkin kehilangan wang jadi sedih. Jadi kebanyakan tentang kekurangan dan kehilangan. So perempuan tidak dapat susah untuk mereka menerima hakikat yang sebenar. Apabila sesuatu terjadi kehilangan atau kekurangan itu, apa yang mereka harapkan, kerana sifat nafsu ni mereka mula mengharapkan daripada makhluk, bukan daripada Allah. Jadi mereka mengharapkan makhluk, mencintai makhluk, ciptaan itu, makhluk itu. Di situlah ujian. Jadi apabila sesuatu terjadi, mereka tidak dapat menerima hakikat, mereka tidak redha dengan apa yang terjadi. Jadi mereka, aku pasrah je lah, apa nak jadi-jadi. Jadi dia give up, apa nak jadi-jadi. Dia tak reda, okey ini adalah qadarullah, ini yang Allah tetapkan, aku sudah berusaha tapi ini terjadi, bermakna aku harus terima dengan reda. Memang ada perasaan kecewa tapi kita kontrol. Okey, aku reda bermakna aku tak perlu sakit hati, because aku yakin Allah pasti ada sesuatu untuk aku, kebaikan lebih baik yang itu. Cuma kita harus yakin. Jadi mereka selalu menyalahkan sesuatu. Bila sesuatu perkara terjadi, mereka menyalahkan barang atau orang. Dan kadang-kadang mereka menyalahkan diri sendiri. Kenapa perkara ni terjadi dengan aku? Apa yang aku buat? Apa salah aku? Mereka mencari-cari. Tapi kalau untuk menyalahkan, memang dia tak guna, memang dia tak menghargai aku, apa yang aku, semua dia akan ungkit. Jadi dia akan mencari pembenaran apa untuk menyalahkan orang lain. Cuba kita bayangkan, jika Allah beri hak talak pada perempuan, apa akan terjadi? Mungkin satu Pak Haji baru balik masjid tu satu hari 15 kali dia diceraikan. Balik lambat masjid, cerai. Balik nongkrong dengan teman, cerai. Jadi untuk laki-laki, bagaimana isterinya perlakukan dia, untuk dia melafazkan cerai itu, dia fikir jauh. Jadi kalau kita lihat banyak kes yang pasangan tu ingin cerai, selalu isteri minta cerai. Kenapa bila isteri minta cerai, suami tu tak terus lafazkan talak? Dia fikir dulu, dia tunggu, dia lari. Sehingga perempuan komplain, susah, aku minta cerai banyak kali tapi dia enggak ceraikan. Kerana hak talak. Kalau hak talak itu Allah berikan pada perempuan, pagi cerai, rujuk tengah hari, lepas zuhur cerai, rujuk lagi, cerai, rujuk. Itu akan terjadi setiap kali. Jadi ujian yang seterusnya, tentang perempuan rosak. Sebenarnya perempuan ini, mereka tidak rosak dengan kerana suami, atau mereka juga tidak rosak kerana kecantikan mereka atau kerana harta. Yang merosakkan mereka adalah perasaan mereka sendiri, iaitu yang merosakkan diri mereka. Mereka nak jadi cantik, mereka mau ini, mereka semuanya gunakan perasaan, semua mereka gunakan kemahuan. Jadi Allah menguji perempuan soal perasaan. Daripada perasaan, di situlah Allah uji perempuan. Kalau kita lihat, bila suami kita tak tegur kita, tak berbicara dengan kita, akan timbul satu perasaan. Mungkin suami kita capek daripada kerja, dia balik dia capek dan mungkin dia punya masalah. Jadi dia balik, dia diam, masuk, terus isteri dia mau kopi atau apa, dia cuma diam aja. Dia masuk, dia duduk, dia istirahat kerana dia lagi berfikir. Di situ timbul perasaan. Isteri akan kata, apakah suami aku enggak sayang aku lagi? Apakah suami aku punya perempuan lain? Apakah suami aku benci sama aku? Itu semua menggunakan perasaan. Dan sebenarnya suami tu enggak ada apa-apa masalah. Cuma dia diam kerana dia lagi berfikir. Apabila suami beri wang jajan itu sedikit, enggak cukup, kurang kali ini, dia akan gunakan perasaan. Apakah suami aku berikan pada perempuan lain, belanjakan pada perempuan lain, ataupun apakah suami aku menggunakan uang ini dengan teman-temannya? Jadi seperti itu. Jadi mereka itu, ini cuma contoh, contoh, jangan tersinggung. Jadi itu masalah yang utama. Apa yang aku mau sampaikan, ujian itu tetap datang. Kita enggak bisa hindari dari ujian. So kita harus belajar memaksa diri untuk menerima hakikat dan qadarullah,
sentiasa bersyukur, dan juga kita jangan selalu menyalahkan orang lain. Walaupun orang itu sudah salah, kita jangan salahkan. Ini contoh ya. Aku punya isteri aku ni udah salah, udah jelas dia salah. Ini contoh kita nusius. Okey, isteri itu lari dari rumah. Okey, dia pergi dari rumah tanpa izin, dia kabur. Kita jangan hanya kesalahan orang itu, kita terus label orang itu jahat, dia enggak hargai aku. Kita harus cari kesilapan kita. Kerana setiap sesuatu terjadi pasti ada asbab punca kejadian. Jadi sebatang pohon yang gede itu kita harus cari dari punca, dari benihnya. Dari benih itu tumbuh akar, tumbuhlah pohon itu sehingga gede. Jadi kita harus cari punca masalah itu. Apa yang menyebabkan dia kabur dari aku? Di manakah silap aku? Bagaimanakah cara aku? Jadi kita jangan selalu menyalahkan orang. Kita tahu ini adalah satu ujian. Allah lagi uji aku untuk mengampuni dosa-dosa aku. Dosa-dosa yang dulu aku lakukan. Jadi kita beristighfar dan berdoa. Jadi yang apabila orang ada yang tanya bagaimana mau dapatkan jodoh, apakah semuanya sudah tertulis dan sebagainya. Actually, usaha Allah menyuruh kita berusaha. Kita enggak boleh santai-santai, udah waktu malaikat Mikail masukkan roh ke dalam rahim ibu kita, waktu kita 4 bulan itu udah dicatat waktu itu rezeki, jodoh dan sebagainya, kematian semua. Jadi kita enggak perlu capek-capek. Kita harus berusaha. Jadi kalau kita kata kita sudah berusaha tapi enggak dapat, bermakna kita ada problem, ada masalah dengan keyakinan kita pada Allah dan harapan kita pada Allah, tapi harapan kita pada makhluk. Jadi kita minta pada Allah, teruskan berusaha. Apabila kita berusaha dan meminta pada Allah, Allah akan tunjukkan jalan untuk menuju calon pasangan kita. Kalau kita hanya berusaha tanpa meminta pada Allah dan yakin pada Allah, kita akan cari di sana, cari di sini, kita enggak akan jumpa. Tapi apabila kita meminta pada Allah, Allah akan membimbing kita ke jalan yang menuju calon kita. Okey, semoga apa yang aku baru share di sini menjadi manfaat untuk kita. Dan sekali lagi, aku mau tutup grup ni. Aku sudah upload beberapa video aku di YouTube aku. Bukan YouTube company Sindocop ya. YouTube aku sendiri yang aku baru buat 2 hari kemarin. Dan aku baru buat satu grup. Grup itu public. Jadi public itu sesiapa pun bisa baca, sesiapa pun bisa. Tapi grup itu aku tidak akan membuat video upload lagi. Video-video live. Dan sesiapa yang punya yang mau sharing di grup itu bisa upload. Especially kita fokus pada Al-Quran dulu. Hadis aku enggak mau mulakan kerana takutnya kebanyakan orang itu mereka apabila lihat hadis mereka langsung forward upload di grup. Jadi banyak terjadi apabila aku lihat hadis itu, apabila aku cek banyak hadis yang palsu atau diubah sedikit maknanya dalam bahasa Indonesia. Jadi aku harus berhati-hati, takutnya mereka menggunakan itu untuk mengupload hadis palsu dan orang-orang akan ikut. Jadi aku harus tanggungjawab tentang itu. Dan itu untung kalau aku masih hidup dan bisa cek. Tapi kalau aku dah enggak ada lagi berapa hari dan aku enggak ada orang itu dan aku harus bertanggungjawab. Jadi kita fokuskan pada firman Allah, kalamullah, hanya ayat-ayat yang pendek jadi kita bisa faham dan bisa sharing insya-Allah. Take care. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.